Hola, hola mis acoteros y acoteras, sean bienvenidos una vez más a tu canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces. Y el día de hoy vamos a estar viendo estos patrones que hay por internet y se los voy a estar mostrando, enseñando paso por paso cómo se hacen estos patrones. Así que no perdamos más tiempo y vamos con el video. Los materiales que vamos a necesitar es un hilo crochet del color de tu preferencia, unas tijeras y un ganchillo número 2. Lo primero que vamos a hacer es nuestro nudo deslizado. Me ayudo con la uña a sostener el punto. Aprieto y continuamos con 26 cadenetas. 1, 2, 3, 4, 5, 25, 26. Hacemos un punto bajo en la segunda cadeneta, es decir, esta es una y esta es la segunda. Allí nos metemos, agarramos hilo, sacamos y van a haber dos puntos. Agarramos hilo y nos comemos los dos puntitos. Hacemos dos cadenetas, 1, 2, hacemos punto medio en la tercera cadeneta después de esta. Es decir, aquí hicimos nuestro punto medio, contamos 3 cadenetas, 1, 2 y 3. En esa tercera es donde vamos a hacer lo siguiente. Agarramos hilo, ingresamos en ese punto, agarramos hilo, alzamos, agarramos hilo, nos volvemos a meter allí, salimos alzando y nos comemos esos puntos. A mí me gusta cerrar esos puntos con una cadeneta. ¿Sí ven? Hacemos 2 cadenetas y volvemos a hacer el mismo procedimiento. Agarramos hilo y en ese mismo punto nos metemos, agarramos hilo, sacamos, nos apoyamos con la uña, agarramos hilo, nos metemos en ese mismo punto, agarramos hilo, sacamos, alzamos un poco y nos comemos esos puntos y hacemos una cadeneta. Y así va quedando. Este huequito que ustedes ven acá no se va a ver tan así cuando estemos avanzando, ¿ok? Continuamos con 2 cadenetas y un punto bajo en la tercera cadeneta base. 1, 2 y 3. ¿Sí ven? Y vamos a continuar haciendo este proceso hasta llegar al final. 2 cadenetas, contamos 3, 1, 2, 3,
ya había agarrado hilo, ingreso por ese punto, alzo, me ayudo con la uña, agarro hilo, ingreso, agarro hilo y saco alzando y me como todos esos puntitos y una cadeneta, 2 cadenetas y hago lo mismo en ese mismo punto. Agarro hilo, ingreso por el punto, agarro hilo, salgo, alzo, agarro hilo, me meto en ese punto, agarro hilo, saco y me como todos esos puntitos y hago una cadenítica. Hago 2 cadenetas y en la tercera 1, aquí creo yo que hay 2, voy a alzar un poquito acá, que hay 1, exacto, que hay 2 y esta es la tercera, 3. Cuando tengo dudas hago lo que acaban de hacer y hacemos nuestro punto bajo. Otra vez. Dos cadenetas y culminamos en el último punto con un punto bajo. Contemos 1, 2 y 3 en este último. Muy bien, y así va quedando este lindo punto. De verdad que es muy bonito. Vamos a darle la vuelta a nuestro proyecto y aquí va a ser diferente. Vamos a hacer 3 cadenetas, 1, 2, 3 y hacemos un punto alto. ¿En dónde? En nuestro punto bajo que habíamos realizado aquí. Hacemos 2 cadenetas y vamos a hacer un punto medio en el medio de estos puntos medio. Ingresamos, agarramos hilo, salimos y nos comemos esos puntitos. 2 cadenetas y aquí hacemos un punto alto en el punto bajo que habíamos realizado antes. Hacemos una cadeneta y ahora otro punto alto ahí mismo. Hacemos 2 cadenetas y un punto bajo entre los puntos medios. Dos cadenetas, punto alto en donde había un punto bajo, una cadeneta y un punto alto en esa misma base, y así hasta culminar
Y 2 puntos altos en punto bajo. Así va quedando. Y vamos a repetir el patrón desde el inicio. Una cadeneta y un punto bajo en el primer punto. Dos cadenetas y nos vamos a meter en el punto bajo que habíamos realizado anteriormente para hacer el punto medio, que no es tan punto medio, sino que alzamos el hilo. Y alzamos, nos los comemos y una cadeneta, dos cadenetas y hacemos lo mismo. Alzamos, agarramos hilo, alzamos y nos los comemos y una cadeneta, dos cadenetas y el punto bajo entre los que son los puntos medio. Dos cadenetas, nos metemos en el punto bajo, alzamos, agarramos, volvemos a meter, alzamos, nos los comemos y una cadeneta, dos cadenetas y repetimos el proceso anterior. Nos metemos, alzamos, nos mete, agarramos, nos metemos y alzamos, nos los comemos y una cadeneta, punto bajo, dos cadenetas, 1, 2 y punto bajo. Y así es el patrón de esta imagen. Ya les voy a mostrar cuando esté más largo. Si quieren hacer este patrón conmigo, me lo dejan en los comentarios y podemos hacer un en vivo haciendo este lindo patrón. Y así queda este hermoso patrón. Por ahí hay un error, así que si lo encontraste y tienes un gran ojo de tejedora, toma el screenshot y me lo mandas por Instagram a ver si lo encontraste. Así culminamos este patrón con dos cadenetas
corto, alamos y apretamos. Espero que te haya gustado este video y si fue así, regálame un like, comenta qué patrón quisieras aprender para yo enseñártelo, suscríbete si no lo has hecho y nos vemos en el próximo video. Un besito bien grande, bye.